Na 1985 nos a nace, e ta un grupo bo di prima so, muchanan di cura. Y e instrumentonan nos no ta tin, nos no kier a imita niun grupo di Venezuela, pero nos a laga mi omo, el a traha tur instrumento pa nos. Cu cuero di cabrito, e antenne, toa ta fungi como e wiro. Asina ta, asina nos a cuminsa den cura di mi omo. Nos a, nos a hende Roy Master, Roy Master Roos. Einan nos a cuminsa, einan nos a ta train. Esta nos tin un cas cu actualmente ta un historia, hopi hende ta busquele ora nan bay, nos ta bisa hike, pero e ta nos cas cu nos ta train, cu mi omonan a trahe pa nos por train eden. E komposishon ta di mi, un hende no yuda mi ku esei, pero e kantantenan nos a e tabata un hell of a job eigenlijk. Dos aña pasá nos a kuminsá ku e idea, mi representante aki na Aruba, Gilma Cruz, huntu ku mi nos a sinta i nos a pensa ken nos ta bai invitá. Nos a invitá hopi artista, tin ku a bisa nos ku nan no por pa kompromisonan personal, pero mi ta kontento ku nos a haya algun di nos baluartenan, Robert Jandor, Juffrouw Meblin, Juffrouw Meblin Arends Cruz, nos tin Jan, nos tin Buddy, e ta tremendo ku tur a bisa si esunnan ku nos a puntra. Chicas Gaiteras, manera boso sa, nos un par di integrante ku ta na Hulanda, ami mes a bin awo pa e presentashon aki, pero nos no ta aktivamente tokando tur kaminda. Nos ta yama nos mes divas i nos tur ta traha, nos Dòkter Moira, nos tin kabesante di skol, jufrounan di skol, maatschappelijk werker, psicólogonan den e grupo y ta difícil pasobra tur tin nan mesun trabou pa reuni nan. Asina ta e ta e biaha disfruta awe nochi no lo mi bisa. Mi ta kere ku pa kuminsá nos lo bai e lo ta riba e Facebook page di Chicas y despues di einan nos ta bai wak unda mas nos bai ponele pa hasié asesibel pa Otro hendenan pa tur pueblo di Aruba por wak-e. Si e cos ta cu nan a bisa caba chicas ta keda chicas y mi ta contento y orguyoso cu ya nos nan ainda ta corda nos manera Leo a bisa ora cu nos a presenta e videoclip. No tin un mucha chikitu ku ta lanta awendia ku no konosé un kantika di Marion Maduro i Chicas Gaiteras pa motibu ku e ta aktual te dia di awe nos mensahenan. Dus mi ta manda un saludo pa henter pueblo di Aruba i sigui toka nos kantikanan, sigui disfrutá di nan, sigui disfrutá prinsipalmente di e mensahe di Pasku. E idea a bin di Marion, dus ami no sa di unda el a saka e idea, pero hopi bia su inspirashon ta di e bida real, mi ke men. Mi ta kere di einan el a sake idea. E ta un honor pa por a canta cariño y ami ta haña e palabranan di cantica hopi bunita. Anto p'esei ami ta sinti locual e cantica tambe kier bisa e pueblo. M'a canta den cariño manera fe diesnuebe ochenta i nuebe, anto e añanan cu a pasa nos a canta tur aña, pero awor nos ta eigenlijk no actief. Anto tin biaha nos ta bek reuní, anto manera nos a hasi un den 2016 nos hasi un un konsierto grandi i ora nos a reuní bek i awor tambe nos a reuní bek atrobe. Mi kier a manda un saludo pa tur e hendenan di Aruba, na Hulanda, Kòrsou i mi ta spera boso disfrutá di e kantika aki pasobra ami ta kere e tin un bunita mensahe.